RPN Provincial Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Ay naramrag ka ninyong amin. Welcome sa satoy pong programang Bicol Connection. Aldaw kitang kunyanin Sabado. Pizza 31 na po kan bulan na Disyembre, perang oras na sana. Maparam na ang taon 2022. Asin ma-welcome na kita kan 2023. Sa lado technical, Engineer James Ocon sa kong partner digdi. Sa information si Jimmy Guanzon. Sa transmitter site Joanner Divilla. Yaon man duman sa tuyang PSG Aldrin Orlando. Sa lawas mga karonda. Ini po ang sendong karonda Joey Habanali. Good morning, good morning. Ingat po kita, di magparaparagiri, di magparapauran. Masakit na po kung mahal po ang bulong ha. Di magparapauran, uso ang sipon, uso ang abo. Uso na naman ng kalinturan. Mahal ang bulong. Kaya bigay po kita ng amin. Prosperous and peaceful New Year 2023. Welcome. Ano po? Perang oras na sana. Maselebrate naman kita kan pagsabat kan bagong taon. Preparado po ang gabos na ospital sa enterong Pilipinas. Maging sa Bicol Region. Mga alas 11 nin pagkabanggi mapuon ang portokan. Tradisyon na po kayo na. Pag nagsasabat kan bagong taon, yaon man ang portokan kan mga pyro technique sa mga firecracker. Yaon dyan itong mga makukusog na maray na mga paputok, may hiling tayo. Asin madadangog ta na naman. Igwa dyan na pigtatagahayop-hayopan pata dayaman ngayang baga ang mitsa. Biglang bumino aga, tinamaan ng lalogon na sulo sa kaan mata. Kaya masakit po. Likay-likay tabi kita,
Kita po kaya daw anong gibuhon kasasaway kana mga ayon sa kang gobyerno, DOH, DILG, EEP, PNP, barangay official, mga local official, na dahil magpara papurutok kan libintador, delikado lalo na sa mga kaakian. Kadaklan na tinatamaan po kan mga libintador, mga paputok, pakukusog na paputok, mga kaakian. Mga kusong ang iba. Hindi ba man na medyo maedad na, although nasa rason na, nasa tamang pag-iisip, kundi minsan sa ablada, as in minsan timtim ng arak, minsan na aksidente pa, napuputukan pa, ano. Oy, bawal po ang mga badil, gibuhon ng mga paputok, tabaka, mga ligaw na bala, yung tuminalbong sa payo, masakit po yan. Bawal po sa PNP, ipigayod na magpaputok, magamit kan sa mga badil, gibo na paputok sa pagsabat kang bagong taon. Happy viewing sa gabos na mga Facebook Live viewers kan RPNDCKI. Sa mga may kumpleanyo, happy birthday. May you have many more birthdays to come. Sa mga mag-arago, ma-celebrate kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary. Sa mga may kapistahan, happy fiesta po. Taga-preparar man po ni na may ihanda lamang at yan, pag alas 12 nin matanga. Agkubasang kakan-kakan ang bilog na pamilya. Tradisyon ta na po yan. Ang kultura ta dapat lalo tapong pakusugon, takasudma, na Rizal Day, pinag-celebrar, may mga okasyon sa lambang local government unit, sa mga city park, kung sa inyaon po dyan ang estatwa, kan sa tuyang pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Na ang pinaglaban niya, iyo po ang katalingkasan kan sa tuyang nasyon, Pilipino, as in demokrasya. Bako po ang inaapod na revolusyon. Si Andres Bonifacio, kaya bako siya ang napili na maging national hero. Although independence or kalayaan man ang sa iyang ipinaglalaban, pero mas more ang demokrasya, as in ang katalingkasan ang pinagtulod, pinagpamulat ni Jose Rizal, ni Doc Jose Rizal sa mga Pilipino. Tama man niya yung mangyayari matapos magkaiguan ng mga revolusyon. After that, ano na nga yung mangyayari? Kaya dapat pati ang mga yaon po sa gobyerno, mga oligarchs, dahil man pagsamantalahon ang katalingkasan na nakamtanta. Dahil man pagsamantalahon, dahil man paggamiton sa personal or vested interest kanila. Pero alagad, magurupuro, permit ang maging preparado sa tuyang demokrasya, sa tuyang katalingkasan. Imulat ang mga tao, lalo na pakusugon lalo ang sa tuyang kultura sin tradisyon. Garo nga nariribayan na kan mga bagong teknolohiya. Sabi po ni Professor Danilo Hirona, kung totooson lang nga sa pag-aadal, may mas madudunong pa kay Dr. Jose Rizal na mga Pilipino.
Pero dahil po sa iyang mga magagayo na mga ideya, prinsipyo na ipinaglaban as in nagagamit na kan mga Pilipino. Saka itong mga matalinghaga niyang mga tataramon. Ang taong hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi rin makakarating sa paruroonan. Sabi kang pilosopo, ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay may istipnik pangyayari. Dahil po, totoo yan. Dawa sa sa loob kang pamilya, dapat tatao kita magrumdum sa satuyang mga pinaghalian. Riparohon asin man ripasuhon tan mga nakaagi asin sangon niya na panahon. At least maatid-atid ang saan ba talaga patutungo? Saan ba talaga maduman ang mga Pilipino? Saan ba tayo papunta, di ba? Oy, kasudma, na-interview po kan mga taga-media si Mayor Rex Oliva kan siyudad nin Iriga, Arriba, Iriga. Ang gusto niya, ang kaulugan niya kang Arriba, maging mga asinsado ang mga Irginyo, maging responsable, maging mga reliyoso. Saka tinarabangan taan sa iyang administrasyon suportado da po ini kan mga opisyal, miyembro kan mga empleyado kan LGU Iriga. Kaya grabe man ang sa iyang pasasalamat. Kung ano man mga na-discover po ninda dyan sa City Hall, sa pag-administrar kan mga nakaaging mga opisyal, mga mayor, senda po yan na i-correct, asin babaaguhon, asin papakarayon para sa kapakanan kan mga taga-Iriga, sa gabos na mga sektor, sa gabos na mga namamanawaan. Dahil nakita babaha, ang joke ni Mayor Rex Oliva, nagpasar ning ordinansa ang sangguniang panlunsod sa pahinginot ni Dawa Turog pwedeng gisongon sa ngaran ng pagserbi sa publiko. Vice Mayor Itzel Limewat na bawal ng baha sa Iriga. Pero di naman talaga po kita bina. As in, ang naging solusyon, iyo ang pagpadiklag and padiselt kay ini pong mga mayor na kanal sa sentro kan Iriga City. Sa tabang po kan magayon na programa kan Department of Labor and Employment, tupad program. O ito mga nagtrabaho, langurog na ining mga IPs, mga mari pala magtrabaho kan mga paglinig kang kanal. O anpig gastos lang kan lokal na gobyerno kakadikit, Pero nailing nindo po ang naging resulta dahil nakita pigbabaha sa sentro kan Iriga City. Mga tools lang, karomatilya, pala. Tapos itong budget para sa pambayad sa mga nagtrabaho, hali na po sa pundo, gikan sa DOLE tupad program. O dakulang bagay po baga. May solusyon man pala ng baha. Ngunyan lang po na tawanan po ni maray na solusyon. Saka isinasagilid da po ninda ang politika. Pero dahil po maibitaran na medyo may papitik manggiraray or may patutsada. Malata sa naging mensahe kasudma sa ika-127 taon na selebrasyon ni Dr. Rizal digdi sa Iriga, ni Vice Mayor Itzel Limewat. Nasa kamot na po nasa maray na pong kamot ang gobyerno, ang mga tao sa bagong ilhidong alkalde kan syudad. Abot sabiyon, ang patutsada naman, tayo itong mga previous administration, medyo maluya. As in, dakol na tuyaw.
asin bakong patas sa pag-administrar asin pagtaonin na serbi sa publiko. No, ngunyan pantay mayong kikilingan, mayo man titingnan asin tititigan. Pantay-pantay lang po da. Lalo na po sa lado kan mga farmers. Ta kanakaaging administration, dawa da bako man para uma talaga, dawa mayong mga farmland, nakakaresibinin ayuda, hali sa gobyerno nasyonal, maging sa lokal. Iyan po sa indang ihigpitan, sinda po, ma-intensified. Na may executive order na kani si Mayor Rex na sa City Agriculturista na talagang i-validate or i-balwaron ang listahan kan mga farmers sa Iriga City na dapat makabali talaga dyan itong tunay na mga paraoma na igwang pinagsasaka farmland na apod. Lalong-lalo na itong mga indigent, mga tios, sa pinakang tios na mga paraoma ang makaresibi nin ayuda. Takan sa bagang garo ngunya na itong December gayo bago pa mag celebrate ng Christmas na po baga si Gob Luigi and Mayor Rex Oliva 5,000 cascade gaya itong inaapod sa mga parauma sa Iriga City. Pero duman na na-discovery na dapat ang makareceive ito talaga man ang mga kwalipikado, entitled nga ni mga parauma, pero dapat itong kwalipikado talaga na maging priority sa listahan kan mga farmers sa Iriga City na makareceive po ng ayuda. Tama po yan. Saludo kita dyan. Tapos ini pong koleksyon kan lokal na gobyerno naglalangkaw. Asin palangkaw na pong palangkaw. Magin ini pong koleksyon sa market asin sa slaughterhouse. Dahil po ang ticket po kan mga mapaboruno luwas laog o machichik talaga. Diyan pa sana sa slaughterhouse mabayad na sinda kan dapat bayaran sa pagpapakatay ninda ng baktin. Diyan po sa satuyang slaughterhouse sa siyudad Kaniriga. Bakong araw ngayon kang panahon, ang bayad sa market, ang pagbuno sa itong slaughterhouse, o kung malingawan, tapos, goodbye na. Diyan man sa market, gabos na mga negosyante, suportado man o dahi, sa administrasyon, obligado pong magbayad ng buwis. Makolektan po nin taxes. Buwis. Ang in-example po dyan ni Mayor Rex na may kukuliktahon, dapat na may makuliktaan LGU na buwis. Sa sarong establishmento, ini po ang chowking. Kan previous administration kaya ngayon, dahil nasisingil, tampig pa para paadarahan man yan ng notisya sa pagsingil nin buwis, kan lokal na gobyerno, kan opisina, kan tresoreria, ang chowking, na trade name sa naman ngayon, igwa ngayon franchisee. Ang dapat ngayon singilon duman, itong franchisee. So nag-ooperate na, kan sinabit ng establishmento sa Iriga City. Nag-abot na ngayon sa mga more than 6 million. Aram naman po pati as imbistado na ninda ang franchise da ka ini. Dahil ko lang naayapot kung may kakayan man na magbayad. Sa perang years na pag-operate po kaya sinambit ng establishment. O kaya pumayong makakalusot na negosyante. Although ang iba pwedeng maghinanakit, pero mayo po kitang magiginibo. Dawa igwa kitang national tax allotment from the national government na itinatao pong heras sa mga local government unit. Pero kay puwanta pong madagdagan yan.
sa paagi kan local revenue collections coming from the economic enterprises as in ining real property taxes. Kaya nga ni may mga palugit po ang mga opisina kan tesoreria sa mga namamanuha na may mga propiedad, may mga lote, may mga daga, may mga properties sa pagbayad po nin real property taxes. Additional income po kasi yan eh. Lalo na ang mga mayor's permit, business permit, marinyo na naman po nin ang mga negosyante. May mga requirements po na dapat sundon yan eh. Sa mga senior citizens po, gusto ninda po, gabos na senior citizens, pag nagpatak na sa 60 anyos ang edad mo, may form na pipilapan. Ini pong ma-handle na kan mga senior citizens sa sendo, ang listahan kan mga ini, mapugol kan bako ng DSWD, kundi ang National Commission on Senior Citizens Office, under the office of under the supervision and under the umbrella kan Office of the President. Digdi sa iriga, may mga dai na kababali, dai na ka-avail kan social pension. Pero sa lado mo niyan, ni Mayor Rex Oliva, ang gusto niya, gabos na kwalipikadong senior citizen, kung mapipwede po makaka-avail ka mo, makakabali ka mo sa makaka-resibi nin social pension. Na consent po, pigtatrabaho sa Congress, kan amang Congressman Migs Villaferte and Congressman Elry Villaferte na ang 500 pesos na social pension para sa mga senior citizen, maging dublado na po, maging 1,000 pesos na. Di ba nagrahe na po baga kada bulan? Kunigwa kang matanggap na 1,000, pandardagdag na po sa maintenance sa mga bulong. Inaapira po kaya sa mga senior citizens na may mga maintenance na po, may mga bulong ng pigiinom moral daw. Asin sa iba pang namamanuaan na may mga kahilangan, daoy na po kitang problema. Nag-budget na po ang local government ng almost 21 million para mag-purchase po nin mga bulong na bako lang po arog kan mga nakaaging panahon na pag nagdulo ka mo sa City Health, resita sa naan may tatao. Ngunyan po, may resita na, agko pakibulong. Kung mapupwede nga ni Mayor Rex, masabayan panindo yung katong mga pangbakuna. Non-therapeutic medicines. Arog kan mga pambakuna, kontra polio, tigdas, anti-rabies vaccine, anti-venom, anti-tetanus. Tangarig po ang gabos na pangangaipo kan mga nangangaipong tabang sa lokal na gobyerno ang maitauta po kompleto. Suggestion ko sa naman yan. Kung mangyari, mas maray po. May mga health offices na mayong mga bulong, mayo pang mga non-therapeutic medicine. Pero kung makompleto po yan kan lokal na gobyerno kan iriga ang City Health, mabuhay po kamo. Mabuhay ang mga ergin nyo. Libre pong bulong. And ang karahayan pa sa mga senior citizens na kung may nagagadan man or may gayod, nangangaipon ng burial assistance, apira gayud kang kaperte burial assistance na itinatabang, pwede pa po kamong magagadtabang dyan sa LGU Iriga. 3,000 pesos po pala ang burial assistance na itinataon ninda. Aba, nagre na baga po kang barita. Kan mga nakaagid ang panahon, may mga ghost delivery na mga bulong. Ano na tayo? Dapat talaga ang pira kang gobyerno gamiton sa tama. Kaya yan po ang gigibuhon kan administrasyon ni Rex. Magin ang mga sa agricultural
budget. Dapat na ma-receive kan mga parauma, kung ano man yan ng mga items man yan, goods man yan or cash, maiduhol. Bakong mga deliver na mga dai mo makahiling, mayong kalag, pangyayaring buhay din. O, kaya po, magayon po baga kung araw po kayan ang pag-administrar ninsarong lokal na ehekutibo. Sa tabang kan mga department heads, sangguni ang panglunsod, members, division chief, asin kan mga empleyado. Bawal po ang ghost employees, sabi ni Mayor Rex. Sa iyang administrasyon, kung may mag-apply trabaho, anapot niya, matrabaho o anong gusto. Kung matrabaho ng tultol, pwedeng tawanan niya ng trabaho, agko kisweldo. Tayong ka, man kayo nakailing. Ang basurero nga ni, pati yukyuk, kita, lubot, yukyuk, ginagaranot, pati liog, pati payo, pating intirong hawak, ang bayad da, baba. Itong dailokod, naglalaog sa trabaho, alang ka ang sweldo kada aldaon. Nailing na nindo yan. So, kaya sa iyang administrasyon, bawal ang mga ghost project, employee, bawal pa ang ghost project. Kung mag-apply trabaho, magtrabaho ng totoo, maghinigos. Taan sa iya pong kamautan, iyo ang magkaigwanin maitao ang general welfare and social services. Tangarig pong mayong masabihan mga taong nagtaon ng mandato sa presenting administrasyon. Sa kasaropa, ang karahayang kay Mayor Rex, ta siya mismo ang nagkakasal sa mga nagpapakasal sa mga mayor. O digdi sa iriga, como an nasa legal, anong apod ining tinatawan ning authority, susog sa Local Government Code of the Philippines, ang sarong local chief executive, tinatawan ng poder na mag-solemnize sa mga pinagkakasal. Siya mismo po nagkakasal. Bagong araw kaniba, na isinusugo sa staff, isinusugo kung sisay na empleyado kang gobyerno, dahil pwede po na iba na mayo maning authority or power na magkasal sa mga ikinakasal ang magkasal, kundi siya lang kung alkalde ka ni Riga. At the same time, yung nagpipirma bagapati ng marriage certificate na ipinagpapasa po yan duman sa Philippine National, anong apod kanining nasa Philippine Statistics Authority, former National Statistics Authority. Kaya yan po palan, kung mabidyuhan, ang sarobang na bako man alkalde, halimbawa, staff, or sabihin tanang secretary, administrator, or vice mayor, or kung sisay man lang na uri staff kan alkalde na iyon mag-solemnize, magkasal sa mga ikinakasal sa munisipyo o sa City Hall. Iyan palang pag nabidyoan na picturean, pwedeng ireklamo ang mayor, pwedeng ireklamo sa nagkasal. Dahil nagiging grounds nin annulment or maging null and void ang kasal kan mag-agom asin nagiging paagi rason kan mga mister na mga gumning iba. Kita palan mga bako man kitang magagom, tabako man si mayor ang nagkasal sa to. Nasalay pala niyan mga tugang. Kaya para maging lehitimo, legal ang pagpakasal nindo, dapat mayor mismo po mga tugang ang magkasal dapat sa indo. Kung may magreklamo kayan, tapos ang boto-boto. Pwedeng makasuhan ang mayor, pwede man makasuhan so nagkasal-kaasal man ngayon na stop kan sarong gobyerno lokal. Oy, sa kasaro pa mga tugang,
kan panahon abo-abo pa man kutaan ng akoon. Ngunyan baga garo may chance ng arakoon itong mga oposisyon na naglilipat na po nin suporta sa presenting administrasyon kaniriga. Makulog man pong akoon ang katotohanan na may maselos po sa mga nagsakripisyong mga lideres kan Team 1 Iriga. Dahil po sa hindi na nagsakripisyo as nagsabat kan mga trials, mga pagsubok na inagihan kan nakaaging eleksyon. Kaya ang buhay alagad magiging puzzle sana sa pag-ako kan mga yaon salado kan oposisyon. Ang barita niya mo kay Mayor Rex, dosing mga punong barangay sa Iriga, nakikiulay na po sa iya na malipat na sa Team 1 na Iriga asin matao nin Bulanos na suporta sa sayang proyekto asin programa. Pero nakasalalay pa manggiraray po sa bendisyon asin pagtugot kan pinakalangkaw na opisyal kan Team 1 Kamsul sa pangenot ni Congressman Elry Villaferte, sharing man ni Congressman Migs Villaferte and Governor Luigi Villaferte kung kamo aarakoon sa partido politikal kan presenting nakaturukaw ngunyan sa satuya pong probinsya. Pero garo may chance na nahihiling. Ninuli po kaya takon ang mga nakaturukaw na mga opisyal kang gobyerno magpoon sa pinakang halangkaw na opisyal poon sa pagkapresidente ka nasyon kan Pilipinas. Kung ang gabos na mga Pilipino asin ang gabos na mga elidong opisyal kan gobyerno magsuporta sa presenteng administrasyon, haraniyon pong maray naan sa tong nasyon asin ang sa tuyang mga namamanawaan maging mga asinsado, maging maray ang ekonomiya, maging maray ang sa tuyang pas Yordan. Kaya lang po, ang pakiulay lang po sa hiling niya mo, itong daiman po maging garo second leader na sana ang mga loyal na mga leader sa presenting administrasyon. Taan pa manggiraray nindusindanin priority asin boses asin desisyon sa lambang lugar na sa indang nasasakupan. Kung igwaman malipat na mga barangay o punong barangay or other barangay kagawad and other leaders, dapat po masunod sinda duman sa pinakang loyal na leader kan sa indo pong partido politikal. Taday mahali pong magkaiguan ng serilosan dyan. Kaya nga ni kung may ma-apply trabaho sa lokal na gobyerno kang Iriga, nahali sa mga borobarangay, kinakaipuan pa po baga nindo na maghagad nin recommendation hali sa mga leader kung ang nag-a-apply ng trabaho sa lokal na gobyerno kung saan ini nakabaling kolor. Sa kolor ba kan administrasyon o sa kolor ba kan oposisyon? Alaga dahil ang tao kaipuan pong mabuhay. Kinakaipuan man po baga na mag-apply ng trabaho. Pero itong mga may kasusubgan diyan sa lokal na gobyerno kan Iriga, dawa day pa po hinahali kung saan ang nag-arali sa trabaho dahil feel ninda na sinda nagsuporta sa lado kan oposisyon. Pero itong iba man na dahil kayang maghali takon baga ini regular man o nakikiulay na sa namang gayod naan sa indang suporta yaon na sa presenting administrasyon. Pero alagad itong mga nahali na identified na yaon sa lado kan opposition kung ma-reapply, inagadan po baga nin recommendation or endorsement hali sa indong mga leader.
ngon yan, paano yung makabalik trabaho kung dahil man yung tatawan na ng ika ngayon, nagparapalamag ka ngayon, nagparasiro-siro ka kaya itong kinakaulay ta ka na, maglipat ka na sa mo. Uy, ngunyan yung gana na kami, o paano na yan? Di siyempre magkakaigwaman pride. Pero po, panahon tango niyan, kaya puan po ng trabaho kan mga tao. Sana dahil kita, haliunta na po ang pride, sa totoo lang. Makiulay na lang kita. Namayo man maraot pong makikiulay. Sa maray na paagi. Makama ko nindo yan. Kung maglipat na pala ng dosing mga kapitan na ini, sa administrasyon ni Mayor Rex Diaros, ang 36 ng mga barangay kapitan, di baka pirana sana. Baka duwa na sana ng kapitan dyan ang day pa nagsusumpa sa sendang grupo. Under negotiation na po da kamong 12. Ang importante, dahil man da ma-misplaced o mabaliwala ang mga sakripisyo kan mga loyal na leader kan sa endang grupo sa lambang barangay. Asin, siyempre, ang bendisyon napaka-importante kan kagurangnan sa politika. Kapag mayang bendisyon ng kagurangnan, delikado yan. Iyo po baga. Oy, Happy New Year sa Indoga Boss, mga tuga. Ano uso pa man daw mga tugang ang inaapod na mga New Year's resolution ta? Tatibaad magtataga New Year's resolution kita dahil taman mauutob. Example, next year nga yata, madali na, oras na sa nang binibilang ta, malawag ng Enero 2023. May mga nangangakong dahil naman sasambay, dahil na mananambay, dahil na mambababae, dahil na maagom ng 5. Duwa na sana nga. Ano rin ta? Ulay ko, mga Muslim lang ang pwedeng mga agom ng pira-pira, ano? Igawa man palang bakong Muslim na kaagom man ng pira-piraman, ano, pambira. Basta kaya. Hindi ba kayo nagpapakonvert pa sa Muslim para makapangagom ng pira-pira? Ay, pero, bakong suba, may mga New Year's resolution dahil nang kumain ng arak. Dahil nang kumachungki, kung ano-anong ano baga. Dahil nang kumangungutang. Dahil nang kumagiging chismusa. Bako nang kung marites, bako nang kung Mario sa maabot na taon. Dahil nang kung magpaparapanlibak, dahil nang kung magparapantuyaw, magparapakiaram sa buhay ng may buhay. Pero mangyayari daw po kaya yan, mga New Year's resolution tao, hindi ba sa naman na nakakagibo kaya? Kaya na nga kumasigarilyo, kung ano-anong. Tapos, balik manggirara sa dating gawi, dating gibo. Useless po. Kaya dapat, kung may New Year's resolution, dapat isabuot. As in, isa puso. As in, ibugtak sa pinakang hiraramkan sa tuyang kukuti o utak na naimalingawan. Okay man po yan, ang mga New Year's resolution na yan. Oy, sa mga nagsusulo-sulo sa buhay, na mayong kapamilya, Happy New Year po sa Indo, mga solo parents. Ang mga solo parents po baga, saro ini sa mga sakripisyado ng maray. Kaya dapat ang local government kan iriga, magkaigwaman po kamong programa o tabang asistensya, lalo na pinansyal, sa mga solo parent, digdi po sa syudad kan iriga. Sa totoo lang, grabing sakripisyo kan mga solo parent. Mayo ng partner sa buhay lalo na pagkabanggi, napakamundo, napakalungkot ninda. Sadaman basang kaulay-ulay sa igdaan. Tapos iyo pa naghahanap buhay.
O kaya dapat ang local government, maging ang national government, lalo pa pong dagdagan ang tabang para sa mga solo parents, magkaigwang scholarship program para sa mga akininda. O dako lang tabang po na makapag-graduar sinda sa koleyo kan senda mga aki ang mga solo parent tabangan. Mga PWDs, mga kaakian, priority po yan ni Mayor Rex na Oliva. Yan ang sabi niya. Nagpa-party nga ni po dahil siya sa mga kaakian para matawan naman ng kaugmahan. O ito pong mga person with disabilities. Garo may magayon man na programa para sa Endo an sa tuyang lokal na gobyerno. Garo gabos na sektor. Kung may parasira pa digdi yun, sektor nin parasira, o baka gwapa kamong may marema na maitabang sa Endo, sa lado kang transportasyon, although pigbabarabalansi kang gobyerno, ang petroleum products, ang gasolina, pag nag-i-increase po ang presyo, nagkakaigwa ng domino effect. Yaon na po dyan ang pag-increase kan mga mayor na barakalon, prime commodities. Yaon na po ang demands kan transport group o fare increase. Yaon naman po ang demands kan mga riding public na ibaba man ang pamasahe. So, nagkakaigwang barabalansi po sinda dyan. And nagdidemand na po ang labor sector nin salary increase. Kaya grabe po ang domino effect, chain reaction. Pag nag-uulan to po ang presyo kan petrolyo sa pangkinaba na merkado, damay po ang nasyon kan Pilipinas. Ay, mahanap buhay lang po kami. Pagkatapos ka na, maswerte sinanggana sa Duwa lang daan ng gana, Kan, jackpot price sa Ultra Loto, data lamang nabisto ta, makagad kita na kitang barato. Sir, hanap buhay kita. Pagkatapos ka na hanap buhay, mabalik po kami. An oras, 9:17 in the morning. An oras pong ini, hatod sa tuyang mga sponsor. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Visit the Emlulier official website, www.emlulier.com for more details. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang programang ito ay hatid sa inyo ni Mayor Jeff Besenio ng Baaw, Camarines Sur. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Magpapadala ng package? Sa ML Moves by M. Luwalier ka na. It's as easy as 1, 2, 3. 1. Iabot ang item para ma-check at ma-assess. 2. Bayaran ang shipping fee. 3. Kunin ang kopya ng waybill. Ang dali diba? Sa ML Moves ka na. Maasahan lagi mula sa M. Luwalier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Maakyat nga itong tore na to. Pwede kong ibenta ang makukuha kong bakal. Hep! Alam mo ba na delikado ang gagawin mo? Maaari kang makuryente at mamatay. Mamamatay? Ganun katindi? Oo, maliban dyan, ang pagnanakaw, pagbibenta o pagbili ng anumang bahagi nito ay bawal sa ilalim ng Republic Act 7832 o Anti-Pilferage Act. Maaari kang makulong at magmulta kapag nakakita ng ganitong gawain. I-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGC. Ahoy!
Hey, Kidney Care time! May kwento nyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat-Bond, bagong gumagabloom. Charm Fat-Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat-Bond, bagong gumagabloom. Charm Fat-Bond, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tatanggap ng package? Sa ML Moves by M. Luelier? Easy lang yan! 1. Pumunta sa designated branch. 2. Ibigay ang tracking number at valid ID. 3. Pirmahan ang receiving receipt at kunin ang package. Ang dali, di ba? Dito ka na sa ML Moves. Maasahan lagi. M. Luelier, tulay ng pamilyang Pilipino. Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prubara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Ball, bagong kumaga-bloom. Charm Fat Ball, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Ball, bagong kumaga-bloom. Charm Fat Ball, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakat ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Bueno mga tugang, balik kita sa Toya pong programa. Alas 9:29 na po ang oras. Sa mga leksyoner po, mga nabukas pa lang sa ng Transistor Radio, good morning. Sa mga Facebook Live viewers, good morning. Mga tugang, maray man na pinapundo na naman po ini yung isabong na ini kan sa tuyang gobyerno nasyonal. Lalo na po kan sa tuyang presidente. Sa wakas, nagpailing na po nin bat-bat na kamot. Ini pong si President Ferdinand Marcos Jr. Laban sa electronic cockfighting o bistado sa apod na isabong. Haloy baga po na nagsilensyo digdi ang administrasyon sa pag-operate kan isabong o talpak sa balyo kan ini po nasuspindi kan nakaaging bulan na Mayo kan nakaaging administrasyon ni Duterte. Nahiling ta po na may mga pagbabago naman po baga na naginibo po sa ngunyan ang administrasyon ni President Marcos Jr. Dawa pa nga ni po halin ng pinag-urulayan ang nawarang mga sabungero. More than 30. Na hasta sa ngunyan, dahil pa nagkakadurukayan ang mga sabungerong ini. Malata may mga pulis na nganing kinarasuan sa pagdukot kan sarong sabungero sa may San Pablo City, Laguna. Mantang ipinaluwas na po ni Marcos ang Executive Order number 9. Ang padagos na pagpapundo kan operasyon kan isabong na inot naman pong nasuspindi kan panahon ni dating President Rodrigo Duterte. Dahil po rinaraw-rawan, dinidostroso, rinaraot ang valor or values kan mga Pilipino. Sako po kan kasugoan ni Marcos ang suspensyon sa live streaming o broadcasting kan live cockfighting na pinagsasagibuhan nin mga bulang. Bawal po ang mga online, remote, or off-cockpit wagering, beating sa live cockfighting matches. Pigmanduan man po ni Marcos ang pagkor na makipagkoordinar sa mga local government units. Asin iba pang ahensya kang gobyerno para sa pagpapautob kan Executive Order number 9. Na konsente na wanan niya ng direktiba ang Department of Interior and Local Government as in Philippine National Police
na ipautob ang kasuguan asin ramalan ang mga mabayular o malapas kan sinambit ng order o kasuguan. Sa wakas mga tugang, matutuldukan na po ang isabong na haloy ng pigireklamo kaniba. Na itong ibang nasa abroad na nalulong sa isabong, imbis na magpadarang dolyar sa pamilya sa Pilipinas, iyo pang nag-aagad ng Philippine money para pasiring po sa ibang bansa. May mga nalulong na ibinibinta na sa diri mismong aki para igwalang pong pampusta. May mga properties na naisasanra na ipapabakal, ipinapadaog po sa talpak. Dahil po sa sugal na ini, kadakol na ang mga nakanood makagibo po nin mga maraot nagawi o gibo. May pulis na hinuldap ang sarong hardware store para mabayaran ang dakulang pagkakautang sa isabong. May mga sabi ko na nga ni OFW man, ang ibang OFW na nagpuli mangkuta na sa Pilipinas, labot pa ang bulsa. Uli sa naubos ang separation pay sa pagtaya sa mga isabong online. Magin ang estudyante po na may mga cellphone, makakanood ka ng isabong na yun sa pwede da dyan magtaya, igwa ka lang daang Gcash. Kaya may nagkapirang mga kabataan po ang nahuhumaling sa sugal na yun napakadaling magtaya, basta may cellphone ka sana na gagamiton. Madaling magkawa at madali man madao. Kaya sa pagiling niya mo sarong salot sa syudad. Sarong poison ang sugal na ini. Sa sarong iglap, simot ang pinagpagalan na kitaon kan mga tao. Magyan mga ibang tsuper po sa Trimobile, nakakanood na magtalpak. Para tsinda, nakakanood na magtalpak. Igwa dyan na mga nag-aalsada sa naman na paninda. Imbis na i-remit, naubos yung paninda, itinalpak, ubos. Yung pang-remit. Hanggang sa dahil na makabawi, lubog na po sa utang. Ang pagkaraot kan pamilya, ang kinakahantungan po kan gabos. Dawa nga ni sa kasino, ito baga naguramintado na sinubsuba na sa kasino, tarungaw na. Sa siging kasino, pirmi man na daog. Narungaw, sinubsuban sa kasino hanggang sa nakipagbadilan sa mga autoridad. Hanggang sa siya tinamaan ng bala asin nagada. No? Nakaka-stress po, basta pirming daog pati. Mare kung pirming gana. Alabado na nganing alabado, nayaon dyan sa gate kan mga bulangan, nagpapalad sa mga nagluluwas na mga sabongero, dahil maka agad-agad ng limos ta, ansimbag kan mga parasabong, puro daog, ay daw ngayon agyang kan mga gana. Iyo baga. Lamisan gana. Lalo na kung maurag maglamisa, perming dilensyado da po ang lamisa asin kag sa diri kan mga bulangan. Kaya dapat lalo pong pakusugon ang implementasyon kan PNP. Para lubusan na pong mawara ang sugal na isabong sa Pilipinas. Naday na po dapat mangibabaw ang karatan sa ibabaw na ini kang kinaban. Dulot kang isabong. Mas maray na pong ang mga Pilipino, bako nakuta ng mga parasugal, kundi an istiil nga ni, another form of gambling pa ini. Nagtataya ka
Dilinsyado digdi mga bangkiro. Ama kon mong kadakol kang pagpipilian na numero, sige kang taya, napakahirap manggana. Dawan loto po, napakasakit tamaan po kaya. Ngalas langanin ko ta itong nakaging may nagtarama kadakol-dakol Isus, Marius na makangangalas. Ngunya naman, duwa na naman daan lang anang gana. Dahil tamang pati, mabisto ta dahil man pigpupublikar. Magadang ko taning barato. Dahil tabagang ay ma-hold up man. Ay pangyayaring buhay tayo ni ano po. 39 minutes after 9 o'clock in the morning. Pag 10 o'clock po sa Indong Antabayanan na masunod na programa, si Kagawad Ilma de Lima Gaspi. Hoy mga gun holders ha, binalaan na sa indiscriminate firing. Dawa pa man yung lisensyado. Binalaan na po, warningan na po ha, kan mga autoridad at mga gun holders. Sa indiscriminate firing o pagpapaputukan sa indang mga badil, sa pagsabat po asin selebrasyon kan bagong taon. Sana all na mga pulis dahil gamiton ang sa indong firearms. Dawa ang EEP. Day gamiton taan ligaw na bala po delikadong makatadok sa payo. Paghali sa taas pababa. Kaya dapat itong babarato na sa ng libintador ang gamiton. Maski ang sibilyan na may badil na lisensyado asin ang iba mayo. Then hindi paggamiton yan. Oy, dyan pa lang sa nabuha ang nagigibo ng paputok. Sana safety man kamo ha. Dapat may mga precautionary measures kamong pinagigibo na dahil magburo ang pag-ibuan po ng paputok sa nasyon kan Pilipinas. Saka ang mga paputok pala na ini mga tugang, igwang mga mamahalon kayo ninyo, ano? May 5,000, 4,000, 6,000, oh. Sarong sa akong bagas na, kung pirang dilata na mababakal mo kayo ng mga grocery items, di ba? Ang paputok, sa isang iglap lang, todas na ang pirak nindo dyan. Although kaligayahan tradisyon ta, ang pagsabat kang bagong taon, magpaputok. Igaw man sarong klaseng baga paputok daasir na napaka-silent. Ano? Kundi, dahil kakatukumbinsido, itong silensyusa ng mga paputok na nangyayari. Ang iba kay gusto itong naglalagabong talaga. Kundi ang mga maedad na po, anggot na kan mga tanog kan mga paputok, mga Judas belt, kung ano-ano pa. Nakakarindiman po kayo na sa talinga. Lalo nang dahil magkarawat ang aki nin mga granada. Tabaka gibo ning paputukan mga aki ang granada, ha? Kaya ang mga mister, mga tatay na mga militar, polis, ang mga granada ba dilin do itaragong maray kung pwede kang daduhan sa mga baol, ha? Takon mako ayan kan mga aki nindo na gusto man magpaputok takon naaara sa mga kataraid. Kawatan ang sa indong granada, mabuksan ang pin, may pin ba gayan? Tas si Sir James, may training ini, kaya bako may, anong apot yan, pin? Na pag naulbot yan kan aki, mabuag yan. May mga sharp, yung parang mga bakal na pwedeng may pulburo pa, ay nakakagadan po bagang granada. Pag-iromdom ta po yan sa sutuyo mga kababayan.
Masakit po kaya mag-ano niyan. Oy, ang mga checkpoint dapat tirikitan nindo itong mga dapat magkatirikitan na mga abang riribok na mga tambot ng mga motorsiklo. Nakakaurag po talagang maray. Ako urag na urag ako ta kasubang igwana naman ako nagkadarangog. Na abang riribok na mga tambotso na nakakapurisaw man po sa mga nagkakaturog na lalo na sa alanganin na oras. Ay may mga senior citizen kitang may mga hilang na eh. May hilang sa puso. May hilang ng anxiety. O itong dahil nakakaturog. Tapos kung nabulabog na kubanan kan makusog na ragubrob kan tambutso kan mga motorsiklo, aba, masakit na pong makabalik sa pagkaturog. Kaya kung mapupwede, takadakol man sa nakitang checkpoint na isinasagibo ang PNP. Bawat po gayud agi sa endokan mga abang riribok na mga tambutso, pag taga-tirikita na po nindo, pataas dapat ang ticket hanggang sa kumpiskaro na ang bihikulo. Takaan sa endang lisensya. Takon day na dara sa first offense, di sa second offense, sa third offense pa. Hanggang sa kumpiskaro na po na nakakapirwisyo eh. O, dyan yan sa mga checkpoint. Duman man sa mga mayong helmet, ano ang dapat gibuhon? Alangan man day tikitan. Sa mga backride, sa mga aki na pinagsasakay, bawal po yan. Mayong helmet. Sa Iriga, bilib ako helmet no travel policy. Maging ang mga aki na dahil pa lamang nakakatungtong sa mga bitis. Ano nga po dyan? Potres ba yan? Itong tungtungan kan backride or sa inotan? Dapat bawal yan. Delikado po sa aksidente. Dakol po ang aksidente ngunyan sa tinampong nangyayari. Saka ini pong mga pagsiod kan mga layas na ido kung mapupwede ipagpadagos po kan mga local government units. Maringanit ta siod lang eh. Bako ng iskupita ang ginagamit. At least mapagpadangat pa manggiraray ang mga Pilipino, mga pet lovers pa manggiraray. Chick lover pa. Ay, chick lover pa. Pet lover ba yan? Iba man palang tong chick lovers, sir. Ano? Pet lovers pa kita. Be kind to animal. Siudon sana, dahil pag-iskupitahon. Dahil ang saro sa nakakapirwisyo sa tinampo, nakaka-aksidente, may nagagadan, nagsisimplang na mga motorista, ay ng mga layas na ido na ang iba, nakaluko pa sa tinampo. Oy, Happy New Year, Kirot, Cornelius, ano? Ang tabayanan nindoan sa iyang may init na mga bareta. Madali naman pala ang piyesta kan Black Nazarene, ano? Dakol man pong nagpapanata baga dyan sa milagrosong kagurang nanta. Matao na naman kayo sa parte kang Quiapo. Oras mga tugang, iguana sa nakitang natatadang 13 minutes before 11 o'clock in the morning. May commercial pa kita, sir? Mayo na? Okay. Mga tugang, ibang mga mayong sa diring internet connection, namumroblema po kan pagparehistro kan sa indang mga SIM card.
Kaya dapat ang gobyerno magkaigwa ng mga free wifi sa gabos na mga lugar. Lalo na duman sa mga maluya ang signal. Maray itong mga namamanwa ang Pilipino na mga nakaplan ang SIM card, tapirmi ng kumbaga sa nakarehistro na automatic ang mga ini. Kitang mga TOs, kita ang problemado kan Lalo na kung kulang kita sa pagkanood, sa pagrehistro ka ini. Although may guide man pong ipinapalos digdian sa tuyang ining telecom communication company na mga legitimate, legal na mga links as in pasunod-sunod. Kundi kita po, may mga kadaklan na tatao lang mag-call, mag-dial, mag-text. Pero ang pag-operate minsan sa cellphone, kadakol pa manggirari ka ang mga inosente. Ang mga dainggayong aram. Kaya problemado, tabaka ma-deactivate ang senda mga cellphone. Nag-start na po ba gani kan December 27. Pero milyon naman pong Pilipino ang nakapagparehistro. Dahil ini po kaya sarong Acta Republica ini, SIM Card Registrations Act ini, na ang gabos na nagagamit po ng SIM cards para sa cellphone o mga Wi-Fi gadgets, ang kaya po ang magpalista sa gobyerno bago ka makapaggamit legal kan sa imong SIM card. Mayo pong excuse sa batas na ini na maski prepaid pa o postpaid ka man, smartphone man o bako, kaya puan mong irehistro ang SIM mo. Paluwas po baga kan Department of Information and Communications Technology ang mga guidelines, patakaran o implementing rules and regulations kan pagpaparehistro. Taan objeto po talaga mayormente mabawasan kutaan mga krimen na may relasyon sa paggamit kan mga cellphone o mga internet. Takadakol na pong nabibiktima kan mga mga scammers pating or mga sindikato. Mga krimen na gamit ang digital technology kana internet. Ang bagay na ini po, makakapugol da po sa panluloko or fraud, as in panghabon in personalidad or identity theft kung ika rehistrado an sa imong SIM card. Iyo po gayot siyempre ang gabos na data mo dyan, kompleto as in dapat makatotohanan. Oras na daig ka naging tapat sa imong pag-submit nin sa diring impormasyon, personal mong impormasyon, makakapag-bayular ka kan batas na ini. As in may parusa, as in may penalidad na dakula pong kantidad. Kaya dapat totoong impormasyon po ang isusumiter mo. Totoo man na picture mo ang dapat mong isubmit. Ano daw po sa hiling niya to, mapaparikas ang paglapag, pagbisto sa mga scammer? Mga hackers, as in mga nambibiktima sa internet, gamit ang phishing o panlilinlang para itao kan biktima ang sa indang mga personal na datos na iyo man pa magamit kan suspect sa ibang krimen. Sana talaga makatabang po ini inusto sa pagsugpo kan cybercrimes sa nasyon kan Pilipinas. Pero alagad mga tugang, may mga daay kumbinsido. Sabi ka ibang grupo, maluya da po ang ebidensya. Hali sa ibang nasyon na nagpapautob ka na SIM registration sa pagsagibo o sa pagsawata kan mga cybercrime. As in, kayang-kaya kan mga professional hackers na paikuton ang mga
reglamentos o guidelines asin teknolohiya kang gobyerno. Pero po ang nakakatakot garo bakong magkakanigo ang seguridad na nakalatag mo niyan para sa proteksyon kan inapod na privacy kan mga ordinaryong tao. Bakong malinaw kung hanggang saan pwedeng gamiton kang gobyerno ang SIM registration sa pag-surveillance o pagtiktik sa mga tao, lalo na po sa mga kritiko kang gobyerno. Sa enot na duwang aldaw po kan SIM registration, mukhang kadakol tulos issue. Pirang oras pa lang, buminagsak na ang online registration pages kan Smart and Globe. Dahil madakinaya kan mga sistema ninda ang sobrang dagmang. Ka nagpaparehistro. Kadakol man po nagreklamo sa pagkabagal da po kan internet. Kaya naglag na po, nagbugtak na ng 24/7 customer complaint center ang DHCT as in pinagpapaliwanag ang telcos kung taano ta nagkaaberiya. Pero sa ngunyan po kasud mga ni, may pigdadalan ako nagpaparehistro kan sa iyang SIM card sa sarong staff kan sarong alkalde. Pwede mo pala niya ako yan, idol, di kan ma-process sa cellphone mo. Kan pag-apply ng SIM card ni idol. Ay, yung ngayon, idol. So mga idol, di ka, i-apply ko man. O, hindi na nga yung cellphone ko gamitin ko. Ay, niya ako. Pag-isip-isipan ko na muna nga niya ako, idol. Mga tugang, mapaharam na po ako sa ngaranggan sa kuyang partner sa Lalo Technical. Engineer James sa Oko, ang lalaking laging mabango. Digdi man po si Jimmy Gonzon, yaon man si Rod Cornelius, yaon naman po si Kagawad Ilma Dilima Gaspi, at masunod na mga programa. Sa transmitter site, Joanner De Villa, yaon man duman si Aldrin Orlando. Ini po si Joey Habanalim, salamat kan sa inyong pagantabay. Prosperous and peaceful New Year. Welcome na po. Madali na, pero ang oras na lang sa taon na malaog 2023. Salamat po, Diyos mabalos, mapasatoy ang bendisyon ng simbiyaya. Kan sa tuyang kagurangnan, sa agkod pa man.